Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memang gawat, eh. Gara-gara corona, masjid payah tôp, dayah payah tôp. Peue bala? Nyan peue bala? Eh, gara-gara corona, hana suah lé ibadah peue? Peue kayo keu corona, peue yo neuh keu Allah? Ci peugah siat. Ci lôn peugah siat. Ka tajak tôp dayah, ka tajak tôp masjid. Nyan peue peunyakét nyan apa Syam? Nyan banmandum kana bak Allah ka geukeuheundak lé Allah. Jadi hana suah jak tôp pesantren, hana suah jak tôp teumpat ibadah, rumoh Allah, hana suah. Meunyoe yo neuh keu Allah, puka teumpat ibadah, puka masjid. Berarti meunyoe yo neuh keu corona, ureuëng droeneuh munafék. Kon umat Islam jeuet takheun laju. Karena yo neuh keu corona daripada keu Allah. Jadi bék sembarangan. Allah banmandum ka lheueh geujanjikan. Beurangkaban tagésé meunyoe Allah hana geukeuheundak, han keunong corona nyan. Jadi peue yo keu corona, peue yo keu Allah, ci peugah siat. Ilôn yo keu Allah, keu corona nyan hana meutingat. Meunyoe memang ka keunong, nyan ka keuheundak Allah. Adak tagésé, adak taék u langét hijo pih, meunyoe keunong teutab keunong. Meunyoe Allah hana geujanjikan hana keunong, adak tajak lam kawan pih hana keunong cit. Jadi pakon teuma sampoe di Aceh bak geutanyoe, kana nyang pupre teumpat ibadah, oh, bak pesantren, kana nyang yue tôp pesantren, na nyang yue tôp, han jeuet jak u masjid, peue bala ka nyan? Hah? Peue bala? Peue yo neuh that-that? Yo neuh that-that keu corona peue? Peue yo neuh keu corona, peue yo keu Allah? Ci peugah siat. Ilôn hana yo keu corona nyan, ilôn yo ku that keu Allah. Bah pih paléh ilôn, hana yo ku keu corona ilôn. Yo that keu Allah. Keupeue teuma ureuëng-ureuëng Islam munafék nyan yo di keu corona daripada keu Allah? Man na jeuet keu manusia? Man tapeugah nyan umat Muhammad lagée-lagée nyan? Hah? Nyang keu nyan tanda-tanda ureuëng musyrik, ureuëng munafék nyang meuhuköm bak huköm Pancasila, cukôp yo keu maté banmandum. Peue ustaz, peue teungku, peue ulama, peue umara, nyang peureuté iblih-iblih nyang meuhuköm bak huköm taghut Pancasila, bak burông gepeng dimeuhuköm awaknyan, maka yo keu maté. Yo di keu maté nyang peureuté-peureuté nyang yo nyang teumakot keu corona, yo that-that keu maté. Karena awaknyan hana dimeuhuköm lam huköm Al-Quran, hana dimeuhuköm bak huköm Allah. Maka awaknyan leumpah yo peureuté-peureuté Islam munafék yo keu maté. Yo tinggai harta meulimpah i bumoe di donya. Tinggai aneuëk, tinggai inong nyang tari, tinggai moto mewah lam donya, tinggai rumoh geudong lam donya. Maka yo keu corona. Keu corona nyan leumpah yo peureuté Islam-Islam munafék. Na jeulaih? Nyoe su Abusyik. Abusyik nyang peugah nyoe. Ilôn hana yo ku. Hana yo keu corona nyan meunyoe memang Allah ka geukeuheundaki. Hana peue tajak peugah, adak taék u langét hijo, adak talôb lam kubu jeuet tajak peugöt peurlindungan. Meunyoe keuheundak Allah geupeukeunong, teutab keunong teuh. Nyan banmandum ka na nan bak malaikat. Banmandum ka lheueh ka meutuléh. Jadi hana suah yo keu corona nyan. Hana suah yo, hana suah jak larang teumpat ibadah. Puka laju lagée biasa teumpat masjid. Nyan rumoh Allah. Hana suah yo syedara meutuwah. Nyoe teuta-eu ustaz, teuta-eu teungku, ka tôb dayah. Pupre aneuëk murit hana payah. Nyan keu nyan ureuëng-ureuëng munafék dum. Ureuëng-ureuëng kaum jahiliyah dum. Nyang meuhuköm bak beurhala. Hana meuhuköm bak huköm Allah. Maka yo, yo that-that keu maté peureuté Islam-Islam munafék. Peue teuma iéleumé panyang iman tan? Nyang keu nyan tanda ureuëng iéleumé panyang iman hana nyang keu ureuëng-ureuëng lagée nyan. Ka meuho kan? Nyoe keu nyoe nyang peureulée Abusyik. Jadi hana payah khawatir that keu corona nyan. Nah, meunyoe Allah ka geubri memang adak tasé, adak talôb lam kubu, adak taék peusawat teupeu, adak taplueng keudeh u planet hana tateupeue pih jeuet. Meunyoe Allah ka geukeuheundak keunong, teutab keunong. Meunyoe Allah hana geukeuheundak keunong, adak tajak lam kawan Cina jeuet. Hah? Hana keunong, teutab hana keunong. Nyan banmandum bak Allah. Jadi hana suah yo teuh. Hana suah khawatir keu corona nyan syedara meutuwah beuh. Hana suah khawatir. Jadi hana suah ikut-ikutan peureuté Islam-Islam munafék nyang yo keu corona nyan. Nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe, teurimong geunaséh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.